Kuulake, kuulake tähelepanelikult. See on Lääne-Virumaal Rägavere vallas asuva laviallika vee voolamise vuline. Niisugune heli on üks neid väheseid asju, mis on peaaegu muutumatult püsinud aastatuhandeid. Olgu ta meile kohe algavas filmiloos õpetajaks ja teejuhiks. Esimesed lasud teises fosforiidisõjas kõlasid oktoobris-novembris 2011. Oktoobris 2011 võtsid teema üles Viru keemiagrupi juhtivad tegelased. Tänavu suvel võttis aktsiaseltsi Viru keemiagrupp juhatus vastu otsuse hakata uurima fosforiidi kasutamise võimalikust Eestis. Esialgu tundub firmale kõige väiksemate keskkonnamõjudega kaevandamise võimalus sonda uuringuväljal. Alustatud on ka info jagamist piirkonda jäävate külade elanike seas. Kuigi Viru keemiagrupp on meediavahendusel teatanud fosforiidi kaevandamise võimaluste uurimisest ning firma suhtleb sellel teemal omavalitsuste ja elanikega, pole keskkonnaminister Keit Pentuse sõnul tema kabinetis sellest veel rääkimas käidud. See tugevasti sisse tallatud rada viibki lavi allikate juurde. Lavi allikate veetoodang on üks suuremaid Eestis, keskmiselt 200 liitrit sekundis. 20. sajandi esimesel poolel on mõõdetud vooluhulgaks isegi 600 liitrit sekundis. Nii on see vesi siin voolanud tuhandeid aastaid. Juba rohkem kui 100 aastat toidab laviallikate vesi Põlula kalakasvandust. Tuhandete aastatega on mõõdetav ka Sõmeru vallas asuva Rahkla allika lugu. Viimati häiriti laviallikate rahulikult voolanud elu 1980. aastate keskel. Esimese fosforiidisõja aastatel olid geoloogid Rägavere vallas tuhandeid auke puurinud. Pärast uurimistööde lõppu jäid paljud neist sulgemata. Tamponeerimata on paljud puuraugud tänase päevani. Tohutus koguses fosforiidist ja kullast kallimat põhjavett voolas mööda kraave ja põlde laiali. Toru, mille kaudu põhjavesi pidevalt maapinnale voolab, on pinnasesse surutud geoloogide poolt. Ja inimesed, kes siinset olukorda hästi tunnevad, mäletavad, et aastat viis tagasi oli veesamas märksa kõrgem. Kuidas mõjus geoloogide barbaarne tegevus laviallikate vooluhulgale? Sellele küsimusele vastuse saamiseks sõitsime Põlula kalakasvandusse. Kohtusime seal kalakasvandust mitukümmend aastat juhtinud mehega. Väga hästi mäletab Heino Peets ka 1980. aastate keskpaika. Kas nende puuraukude tekkimine mõjutas kuidagi ka laviallikate veetoodangut? No mõjutas küll, ta mõjutas väga katastroofiliselt. Meie ümbruskonnas puuriti neid puurauke fosforiidi uurimiseks iga poole kilometri järgi. Nii et iga poole kilometri järgi malerava kujuselt olid puuraugud ja peale seda kadus
ümbruskonna kaevudest vesi ära muidugi, aga meie allika vesi ka kadus ära. Kui muidu oli laviallika tootlikus tollajal keskmiselt 200 liitrit vett sekundis aasta ringse arvestusalusel, siis ta langes sel perioodil või peale seda puurimist 60 liitrini sekundis. See oli väga katastroofiline. Kas te seda ka mäletate, millal nagu see loodusliku vee vool laviallikates hakkas taastuma? Millal jälle niisugune normaalne olukord tekkis? Kui kaua niisuguse puuraukude tegemise mõju kestis? Ja aga ta pole taastunud veel siia maani. Ega enam seda vee olulik annab jälle taastunud, mis oli enne puurauke. Enne puurauke, tuletame veel meelde, enne puurauk oli laviallikate tootlikus? Keskmiselt 200 liitrit sekundis, see oli aasta keskmine. Nüüd on võibolla 200 liitrit sekundis kõige veerikkamal ajal. Mis juhtuks te arvates siis, kui siia niisugune võimas fosforiidi kaevandus tekiks? No ei oska ma seda arvata, see võibolla katastroofiline põhjavee varudele. Meie asukoht on praegu Pandivere kõrgustiku Kirde nõlval. Siin, kus me seisame, on absoluutne kõrgus 67,5 meetrit. Nii et me oleme nõlva peal, see jookseb tühjaks siis siit see maalune veest. Esimese fosforiidisaja tulemusel jäi 1980. aastate lõpul fosforiidikaevandus rajamata ja laviallikad hävitamata. Selle vee kuulsus on niivõrd suur, selle vee kvaliteet on niivõrd hea, et paljud inimesed käivad siin ka vett võtmas. Veel olevad mitmesugused võib-olla isegi raviomadused, kes teab, kuid selge on see, et see on erakordselt puhas, väärtuslik vesi, mis siis iseloomustab Pandivere kõrgustiku kui Mandri Eesti üht peamist vee kogunemise ja lahknemise piirkonda. Kui siit allikatest vett enam ei voolaks, siis ei oleks mingit võimalust ka kasvatada kalu põlulas ja mitmel pool mujal. Nii et Pandivere kõrgustik on väga tundlik piirkond ja hiiglasliku fosforiiditööstuse rajamine tähendaks suure tõenäosusega seda, et niisugust väga südamelähedast pilti me siin enam ei näeks. Mulle tundub, et seda rada on siin tallatud sisse üsna pikka aega. Mehed, mis te arvata? No, aasta kümneid lausa. Sest päevas käib ikka väga palju rahvas siin. Et mina olen mööda sõitnud mitu korda ja siin on kogu aeg on rahvas siin. Kogu aeg. No. Oktoobris 2011 ajalehes Viruma Teataja avaldatud artiklid valmistasid ette teise fosforiidisõja ühe põhiürituse peatset saabumist. 16. novembri õhtul kogunes Põlula koolimaja saali suur hulk Rägavere valla elanike. Paljud neist mäletasid veel väga hästi esimese fosforiidisõja lahinguid. Rahvaga kohtumist olid soovinud Viru keemiagrupi juhid. Rahva poolel hõljus õhus küsimus, kas tõesti tuleb jälle rindele minna? Arvestades kontserni strateegilise eesmärke, oli tegemist väga tähtsa üritusega. Usaldusväärsuse suurendamiseks oli kohale kutsutud Tallinna Tehnikaülikooli emeritprofessor Enno Reinsalu. Avalöögi sooritamise au oli antud Viru keemiagrupi projektijuhile Kalev Kallemetsale. Saime teada, et kuna inimkond suureneb kiiresti, siis tuleks ka Eestis mõelda, kuidas neid kõiki toita. Põlula koolimaja rahvakoosoleku toimumise ajal, novembris 2011, elas meie planeedil juba 7 miljardit inimest. Kõneleja silmis omas suurt tähtsust ka asjaolu, et enneolematult kiiresti suureneb lihasöövate inimeste hulk. Ja siin graafikul on näha, kuidas teraviljade
tarbimine on kasvanud ja kuidas samal ajal liha tarbimine on kasvanud. Ja liha tarbimine on kasvanud põhjusel, et inimeste elatustase globaalselt üldiselt kasvab. Ja miks on oluline? See on oluline sellepärast, et liha ühe kilogrammi tootmiseks on vaja jõusööta, on taimselt tooret vaja ja kuskil 3-5 korda rohkem kui lihtsalt riisi söömisel. Ja meil on Eestis teatavad kogemused olemas. Meil on ka tõestatud, et sellest suhteliselt vaesest toornest, kus siin on, ütleme, selles materjalis on keskmiselt 12-15% seda kasulikku ainet, mille nimi on B2O5, see on puhas fosfor, aga selles, see on see, milles arvestatakse seda kasulikku ainet, et sellest põhimõtteliselt saab rikastada tooret, mis on rahuldav toore päätise tootmiseks. Järgnevalt selgitas Kalev Kalemets, et Viru Keemia Grupp soovib saada luba ühe täiendava puuraugu tegemiseks. Puuraugu vajalikust põhjendas Rägavere valla rahvale Jaanus Purga. Tahame tehnoloogilist proovi, mis oleks umbes 200 kilo, aga seda me olemisegi ääres ja enne avalikusele öelnud, et sellega teha rikastumiskatseid kuskil Eestist välja. Miks tema raha raiskate? Kaevandust ei tule. Miks te raiskate oma raha ja aega? Kulutatakse välja fosforiidi sõda nagu nii teine. Nende sõnade ütlemise hetkeks oli teine fosforiidisõda juba tegelikult alanud. Kontserni esindajad aga tukivingu ei tundnud ja jätkasid varem valmis mõeldud senaariumi kohaselt. Nii et me oleme jõudnud selle kohaga, kus me tõenäoliselt tahaks, kus me oleme maa omanikuga kokkuleppele jõudnud ja sooviksime proovi võtta, oleme kohana jõudnud siia. Viru Keemia Grupi esindajate jutte kuulates olid Rägavere valla inimesed muutunud rahutuks. Jätkati allkirjade kogumist ja valmistuti sõnavõttudeks. Allkirju koguti võimalike uurimis- ja puurimistööde vältimiseks. Geoloogilise uuringu loa taotlemine ei ole keelatud. Aga olete teile taotlenud? Taotlus on valmis ja seda me taotleme. Ja loa küsimine ametlikult paberi kujul läheb keskkonnaministeeriumisse mingi aja jooksul tänasest päevast alates. Tegelikult nii siiski ei juhtunud. Mingeid puurimisloa taotlusi ministeriumisse ei saadetud. Miks? Mis põhjustas kursimuutuse? Arvatavasti parim vastus sellele küsimusele peitub Rägavere valla elanike sõnavõttudes. Kogukond tunnetas, et enda olemasolu eest tuleb võidelda. Mis on ühe ühing huvi? Tegida kasvurus. Ja selle nimel on palgatakse igasugused iluõpetuneleid meile, kes oskavad rahvasse hullutada ja vastavad vajadusega oma tõdet korrigeerida. Nii et siin ei ole midagi imestada ja tuuakse ka professorid meile kohale, sest et seal asjad on tunda korraliku ärihuvi omaniku poole. Ootamatult hakkas bensiiniga tuld kustutama emeriitprofessor Enno Reinsalu. Millegi pärast läks ta kirvega kallale esimese fosforiidisõja veteranidele. End küünikuks nimetava emeriitprofessori süüdistuskokkuvõte kõlas järgmiselt. Väga palju puhuti üles Pandivere probleem, Pandivere kuivenemine. Isegi Viruma teatajas ma nägin selliseid üles puhutud juttusid, kuidas pool Eestimaad või rohkem ära kuivab selle tõttu, et Viruma teatajas. Ja. Need on kõik fosforiidi sõja ajal fabritseeritud poliitilised valed. Ma töötasin ise selle ala peal ja kanaliseerisin, sest peamine, mille vastu me võitlesime, oli migrantide tulv. Ja siis teadlased ja pseudoteadlased ja kiibitsejad mõtlesid välja igasuguseid asju, kui olevad fosforiidi kaevandamine. Neid võimendati ja neid levitati. Moskvasse levitati selliseid valesid, millest ei saanud aru isegi Moskva spetsialistid. Aga kohalike elanikale me lubasime näiteks Juhan Aare abiga levitada lihtsamaid poliitilisi valesid, et jätkutada fosforiidi sõda. Vahetada, vabandage, aga küünik me oleme. Thank you.
väga palju sellest, mis vaja teada, mis räägiti, oli õige, aga see puhuti meeletult ülesse. Selleks, et takistada fosforiidi kaevamise rajamist Nõukogude võimu poolt. Esimeses fosforiidisajas oli Enno Reinsalu veel tehnikakandidaat ja ta oli tulihingeline Virumaa fosforiitide kasutusele võtmise pooldaja. Märtsis 1987 avaldas näiteks Kohtla-Järvel ilmunud ajaleht Leninlik klipp Enno Reinsalu artikleid, milles tehnikakandidaat püüdis põhjendada fosforiiditööstuse rajamise möödapääsematust. Õnneks pühkis 1980. aastate teise poole võimas rahvaliikumine, fosforiidisõltlased teelt minema. Võimalik, et Põlula koolis esinedes meenus emeriitprofessorile kunagine kaotusekibedus ja ta otsustas esimese fosforiidisõja veteranidele tuld anda. Emeriitprofessor Enno Reinsalu demagoogia muutis saali herilase pesaks. Sõnavõtuks tõstis käe Ulvi küla elanik, kunagise Rägavere sovhoosi direktor Gunnar Soon. Ega me ei keelagi luurida. Jumal tänad, see on teie leid, tehke, arvutage, korrutage, jagage. Nägite, teil aukusid on see täis, see meie ümbrus. Teil on kõik andmed olemas, mis ei ole siin on Moskvas. Moskvas saadakse kätte represseeritute andmed, saadakse kätte NKVD-meeste andmed kätte, eks ole, kes meil väga kõrge positsioonil on. No neid väetlisid, neid oli mingi saadus, saate kõik kätte seal. Tegutsege ja tehke tööd, aga ärge tulge au. Suvel ja sügisel 2011 püüti rahvale meeldida juttudega sellest, missugune õnn ja rõõm ootab ees juhul, kui valda peaks tulema fosforiidikaevandus. Riigikogu liige Lembit Kaljuvee kirjutas novembris 2013, et majanduslikult peaks olema Alma kaevanduse rajamine Rägaverele kasulik. Sellega saab lahendada haridusprobleeme, tööhõivet ja paljudki veel. Ma olen kõik need valad läbi sõitnud, kelle siin räägib, et siin väga palju raha saab. Mitte ükski neist ei ole rõõmus. Ta maa on rikutud. Need inimesed on ära läinud. Kui palju inimesed on lahkunud ka nendest rikastest põlevkivi valdadest tegelikult. Nad saavad küll seda raha väga palju, aga see ei hoia inimene oma. Neil on tasuta spaad ja tasuta spordijooned. Inimesed lähevad ära, sest elada ei ole võimalik. Siin on väga mind seinadele sattunud. Need ümmargused ringid on teatavis. Need on puurimiskohad. Ehk see maa on läbi puuritud siin. See on hullem kui siili selg. Ma ei saa üksama veerutada. Ühe täiendava puuraugu tegemise mõte jäigi rahvale arusaamatuks. Arusaamatuks jäid ka emeriitprofessori süüdistused kunagiste fosforiidisõdalaste aadressil. Ei saa kuidagi nõustuda härra Reinsalu väitega, et me tookord tegelesime poliitilise valega ja ainult selleks, et kellegile käpsed pähe. Jah, tõesti, Moskva mehi sai lõllitatud päris palju ja ka minu laua pealt käisid läbi need suured Korotoki plaanid Rakvere linna ja Sõmelo vahel. Ja sinna ei pidanud tulema 11 000 elanikku või 30 000 elanikku. Noh, kuni 40, aga 30 000 oli see kindel number, millest räägiti. Ja need esimesed majad, mis on täna Rakvere külja on, need viiekordsed majad on, need ongi selle sama Korotoki esimesed majad. Rahvakoosolekul Põlula koolimajas ütles lõpusõnad vallavanem Matti Ulm. Et loodame kindlasti, et see kohtumine nüüd ei jää mitte viimaseks, et me ära ei väsi, vaid pigem on see mingi suure asja algus. Ja see algus enne ei lõppe, kui me teame, et siia maale ei tulda vähemalt siia meie kohagi. Enne koolimajast lahkumist oli huvilistele võimalik kaasa võtta raamat, mis kirjeldab esimese fosforiidisõja sündmusi. Nii avanes hea võimalus uurida, kas teadlased ja ajakirjanikud tegelesid poliitiliste valede levitamisega või ehk siiski Eesti looduse kaitsmisega. Ma tulin nüüd selle mehe jutule, kes on üle 20 aasta Rakvere rajoonis väga palju ringi liikunud ja Eesti raadio vahendusel
siinsete inimeste elust ja nende probleemidest palju kõnelenud. See mees on raadiomees ja kirjanik Ott Kool. Ütle mulle palun, oled sa Rakvere rajoonis Virumaal juhtunud niisuguste geoloogide puuraukude juurde, mis on pärast töödel lõpetamist nõnda nimetatud tamponeerimata jäänud ja siis ööd ja päevad vett välja ajavad? Need on alates 75. aastast küllalt palju olnud. Eriti hulluks läks asi siis, kui hakati Pandivere fosforiidi leiukohta uurima. Ja 86. aasta augustis oli see, kus me esimest korda hakkasime raadios tõsiselt rääkima sellest, et puhas vesi jookseb lihtsalt maasest, pumpatakse välja, jookseb kas jõkke või hoia või merre või läheb lihtsalt kaduma. Ja teine geoloogide poolt sulgemata jäänud puurauk, Lembit Klaos, millal siit vesi voolama hakkas? Siit hakkas vesi voolama ilmselt oktoobri alguses, kui geoloogid puurisid seal augu siia. Ja see koht on Viru Tammiku metskonna, Metsküla vahtkond, Pedjajõe kaldal asume. Ja kõikide kirjade järgi peaks ikka see auk olema suletud korralikult, nii et siit tilkagi välja ei tuleks? Ilmselt küll, jah. Niimoodi ei tohi olla. Ja tõenäoliselt geoloogid teavad, et siit vesi voolab? Kindlasti teavad. Ja, Taimi Parve, kuidas te seda pilti siin praegu iseloomustaksite? Missuguse hinnangu sellele kõigele annaksite? Noh, see arteesia vesi, mis siin voolab, on nüüd vast üks värskemaid meie rajoonis, aga ta on ilmselt kõige ohtlikum. Kui te vaatate lähemalt seda taimestikku, mis siin ümbruses on kaetud mineraalidega, eelkõige muidugi rauaga, sest kõik on värvunud siin punaseks, siis me peame arvestama, et see voolab otse kohe siit samast üle ääre Pedjajõkke. Aga mitte kaugel siit on ju Pedjajõel, on Kirovi kalurikolhoosi kalamajand ja ainult tänu sellele, et selle aastal on väga suur veevool Pedjajões, võib-olla ei ole senine midagi halba juhtunud, aga tegelikult võib arvata, et see tõesti võib ohtlikuks saada. Teatavasti üldse põhjaveed on ju erineva koostisega võrreldes nüüd pinnavetega, võrreldes jõevetega ja nende vette segunemisel tähendab elusolesed ju muudavad ka või nende elutingimused muutuvad. Need kaks puurauku, mida me täna oleme siin vaadanud, ei ole vist rajoonis kaugeltki mitte ainsad. Ei ole. Me oleme pöördunud puuraukude sulgemise pärast geoloogide poole korduvalt. Ja noh, üks viimastest ja suurematest puuraukudest, mis on lahti, on Arknal. Need olid siis mõned näited nõnda nimetatud poliitilistest valedest, mida me emeriitprofessor Enno Reinsalu sõnul esimeses fosforiidisajas levitasime. Kaks päeva hiljem, 18. novembril, kirjutas Viruma Teataja, et rahvas ei taha fosforiidist kuuldagi. Paar nädalat hiljem, 1. detsembril, sõnastas endine maavanem Urmas Tamm Viruma Teatajas kaks tähelepanuväärset mõtet. Esiteks, käima on lükatud fosforiidisõja kordusfarss. Ja teiseks, kaevandusega saaks Rakvere kinnisvaraturg hoo sisse. Teise fosforiidisõja esimene aasta lõppes Rägavere valla rahvale etapivõiduga. Arendajad ei tahtnud aga kaotust tunnistada ja seadsid üles fosforiidilõksu. Rägavere valla elanikud aimasid lõksu olemasolu ja otsustasid iga järgmis sammu hoolikalt kaaluda. Kohe aasta algul, 20. jaanuaril 2012, teatas Viru keemiagrupi juhatuse liige Janus Purga Äripäevale, et ettevõttel pole olnudki plaani fosforiidi kaevandamiseks. Keskkonnaminister Keit Pentus kinnitas Riigikogus arupärimisele vastates, et ministeeriumisse ei ole laekunud ühtegi taotlust fosforiidi uuringute teostamiseks.
Paar nädalat hiljem, 2. veebruaril 2012, tähistas Maaleht veerand sajandi möödumist esimese fosforiidisõja algusest. Ehkki riik kinnitab, et fosforiidi kaevandamine ei tule kõne allagi, tunnevad Pandivere elanikud, et äriringkondade huvi nende kodumaakonna põues puhkava maavara vastu lõõmab edasi. Maaleht meenutas, et esimene fosforiidisõda oli saanud alguse 24. veebruaril 1987 Moskvas lindistatud intervjuust Nõukogude Liidu väetiste tööstuse ministeeriumi kõrge ametniku Juuri Jampoliga. Juba järgmisel päeval, 25. veebruaril, näitasin seda intervjuud sarja Panda kolmapäeva õhtuses saates. Kogda, pa vašemu, начинается уже промышленная добыча фосфоритов Раковерского района? Промышленная разработка месторождения начнется в 97-98 году. И в 2000 году мы уже выйдем на проектную мощность разработки и Раковерского, и Туолсевского месторождения. Значит, сейчас остается 10 лет для подготовительных работ? Да, это срок очень небольшой для того, чтобы подземный рудник подготовить. Это горняки хорошо знают. Требуется не меньше 10 лет. Поэтому нужно немедленно начинать уже строительство этих предприятий. Значит, сейчас имеют в виду обе, и карьеру в Толзе, и подземные шахты. Да, и карьер, и подземная шахта примерно в одно и то же время начнут и строиться, и разрабатываться с тем, чтобы вот обеспечить задачи по приросту фосфатного сырья. Laupäeval, 28. veebruaril, avaldasin Moskvas salvestatud jutuajamise põhisisu ajalehes Noorte Hääl pealkirja all Stardipauk valges saalis. Esimene fosforiidisõda oli alanud. Kuu aega hiljem, 31. märtsil 1987, valas õli tulle valitsusjuht Bruno Saul Sakala keskuses toimunud pressikonverentsil. Stardipauk sellele arutelule, kui nii võib tõlgendada ja mitte ainult tõlgendada, vaid sellise pealkirja all ilmus ka artikkel Noorte Hääles, mida ma juba nimetasin, 28. veebruaril. Ja seltsime saare allkirjaga on seal sellised lõigud, mida ma lubaksin veel kord meelde tuletada. Ma palun siin, nagu öeldakse, aru saada muidugi dialektilisest tähenemisest, kuigi mina võtsin välja sealt üksikud lõiked, kuid need lõiked kahjuks on häälestanud paljusid desinformeerivalt. Esimene lõik. Senine elu on näidanud, et ega sellest mineraalväetistest küll suurt kasu pole, et selle nimel hakata väikest Eestit suures osas elamiskõlbatuks muutma. Kommentaar on liigne. Kellele see pööratud on või kuhu pöördutakse? Ma nimetasin teile kabala nöelda mõõtmeid 40 ruutkilomeetrit. See ei ole muidugi nagu öeldakse kreedo, mis võiks või peaks olema. Ma usun, et selline nagu öeldakse teataval määral, ma ei tahaks uskuda, et see oleks tahtlikult välja pakutud sellised hirmutamise momendid, kuid ise endast nad on välja viinud selleni, on et hakatud korjama allkirju, petitsioone ja kõike muid, eriti meie noorte seas, kuivõrd Noorte Hääl on noorte ajal. Sakala keskusesse oli tulnud valitsusjuhti kuulama ka akadeemik Endel Lippmaa. Aprillis 1987 algas meie üle 20 aasta kestnud tihe koostöö. Akadeemik Lippmaa oli sagedane külaline sarja Panda stuudios. Meie koostöös sündis hulvaliselt tele- ja raadiosaateid ning ajalehe artikleid. Teine suurepärane nõustaja ja saatesarja Panda sagedane külaline oli Taimi Parve. Esimese fosforiidisõja aastatel lindistasime temaga mitu filmilugu, kus peateemaks oli vesi. Sulgemata jäänud fosforiidi puuraukude kaudu laia ilma voolama pääsenud vesi.
teenekas looduskaitsja Taimi Parve jälgis tähelepanelikult ka teise fosforiidisõja sündmusi. 20. veebruaril 2014 Rakvere keskraamatukogu saalis toimunud fosforiidi arutelul esinedes ütles teenekas looduskaitsja. Minu arvates 2004 juhtus midagi väga tõsist, nimelt meie maa põueseadus muudeti. Ja meie põhjavesi, 2004 põhjavesi ei ole enam maavara, vaid tema on üldine hüve nagu õhk. Mille vastu meie, kõik meie hüdrogeoloogid, nii palju kui neid on, noh, need professorid ja akadeemikud ja kõik, nad koostasid niisuguse raamatu Eesti põhjavee olukord ja kaitse, tähendab, see on niisugune brosuuritaorne, mida ma sain allkirja vastu kasutada. Tähendab, meie hüdrogeoloogid olid tõestanud ära, et see, mis oli vastu võetud seaduseks, see ei ole õige, et seda tuleks muuta või korraldada teistmoodi, aga see dokument, mis oli siis küll ikkagi trükitud juba, ma ütlen, et ma sain seda allkirja vastu lugemiseks ja ma pidin selle tagasi andma. Nii, et see oli 2004. Miks võeti aastal 2004 Eesti maavarade registrist välja meie põhjavee varud? Kummaline, et niisugune otsus tehti ajal, mil põhjavesi on muutumas üheks kõige hinnatumaks maavaraks, mitte ainult Eestis, vaid kogu meie planeedil. Miks likvideeriti aastal 2006 Pandivere riiklik veekaitseala? Pandivere veekaitseala moodustati Eesti Ülemnõukogu looduskaitsekomisjoni otsusega aastal 1989. Ülemnõukogu looduskaitsekomisjoni esimees oli tol ajal Ülo Niisuke. Et kui siit kaob ära vesi nendelt allikatest, siis on Eesti jõed tühjad ja või on nad reustatud. Aga kõige tähtsam, et kaob ära vesi. Ja siit me ju naabrite juures näeme, mis tähendab kaevandamine. Sest see fosforiidi kiht asub peaaegu pinnal Kunda juures ja Laekveres on ta 120 meetri sügavusel. Aga Kabala, kuhu kaevandus planeeriti, on 5-60 meetri sügavusel ja selle kihipaksus Kabalas ja Assamalas on 5-6 meetri paksule. See tühjaks teha ja me ei ole materjali, millega täita, siis seda vett ei ole. Lõpuks jõudsime perioodini, kus Eesti Energia Ülemnõukogu looduskaitsekomisjon võttis initsiatiivi ja me moodustasime Pandivere veekaitseala. See juhtus 1989, kus me kinnitasime Ülemnõukogu otsusega see kava. Kahjuks teda täna ei ole. Võimalik, et põhjaveevarude väljaarvamine maavarade registrist ja Pandivere veekaitseala likvideerimine pidi muutma lihtsamaks arendajate tee Pandivere fosforiitideni. Vesi. H2O. Lihtsa valemiga, kuid üllatavalt keeruka hingeeluga. Vesi on kõige levinum keemiline ühend meie planeedil. Vesi katab maakera pindalast üle 60%. Seetõttu oleks võib-olla õigem nimetada meie koduplaneeti mitte maakeraks, vaid veekeraks. 97% olemasolevast veest on inimese jaoks niivõrd mürgine, et tapab. Põhjus on lihtne. Merede ja ookeanide vees on mitmesuguseid soolasid, ligemale 70 korda rohkem kui inimese ainevahetus talub. Nii siis, magedat vett on meie veekeral kõigest 3%. Suurem osa sellest, ligemale 90% olemasolevast mageveest, on jää. Ilma eelneva töötlemiseta on kasutatavat joogivett alla 1% kogu meie planeedi mageveest. Mis nendest arvudest järeldub? Nendest arvudest järeldub, et iga läte, mis toodab kvaliteetset joogivett, väärib erilist austust ja lugupidamist. Eriti veel, kui tegemist on niisuguse võimsa veevabrikuga,
nagu seda on Pandivere kõrgustik oma maa-aluste veekihtide, allikate ja siit alguse saavate jõgedega. Maa-aluse fosforiidikaevanduse rajamine Pandivere kõrgustikule tõenäoliselt hävitaks siinse unikaalse veevabriku. Niisuguse tagajärjega tegu oleks ilmselgelt suurt rahvusvahelist tähelepanu vääriv barbaarsus. Eriti mõttetu oleks siia fosforiidikaevanduse rajamine juhul, kui teame, et fosforiittoormenelga ei ole maakeral oodata lähema 3-4 sajandi jooksul. Kvaliteetse joogivenappus on aga juba kiiresti suurenemaks probleemiks maakera paljudes piirkondades. Pandivere kõrgustiku sügavustest välja voolaval veel, näiteks laviallika veel, teataks olevat isegi tervendavaid omadusi. Kunagi nimetati teda isegi lavi silmaallikas. See tähendas seda, et ta mõjub hästi nägemisele. Ma olen ise näinud seda. Aastaid tagasi tulin ühel tormisel ja külmal sügisööl autoga sõitsin koju kuskil 2-3 paiku ja sae küla poolt, ühesõnaga rannapungere maante poolt sõitsin, sain laviallika serva peale vaatan, pimedased, mis seal toimub all. Seal on niisugune laviallikas voolab maantest üks 7-8 meetrit allpool. Pidasin kinni, hakkasin vaatama, siis oli inimene seal allikas jumala paljalt. Paljalt sees ja tõstis, ma ei tea, mis asjaga, kopsikuga või ämbriga endale vett ja valas lagi pähe ja õõrus silmi. Silmade ravimist allikaveega tunti Eestis juba väga kaugetel aegadel. Üks võimalus on tulla allikale ja kogu silm nägu vette kasta. Eestis ei ole just väga palju neid allikaid, kus on võimalik ämbriga vett ammutada. Üks neist on kindlasti lavi allikas. Ka täna näeme, et allikal käijad sageli annetavad midagi, näiteks metallmünte. Seda, mida allikale annetatud, ei tohiks keegi teine puutuda. Annetatud on enamasti mõnest haigusest lahti saamiseks. See, mis allikast võetud, toob häda kaela võtjale. Teise fosforiidisõja 3. aasta esimesel poolel sai üha selgemaks, et Rägavere vallamehe Gunnar Soone tehtud prognoos hakkab minema täide. 1,5 aastat tagasi toimunud rahvakoosolekul Põlula koolimajas oli ta muuhulgas ennustanud. Nüüd hakatakse siit peale, miks? Mitte selle pärast, et tahetakse meie soove arvestada. Vaid praegu püütakse minna taga uksest sisse jalg ukse vajada saada. Saada valla volikogu nõusolek. Siis on palju kergem minna valitsuse ette, et need vallad on nõus. Milleks teid veeti sinna mäetavuse valda näidati uhkid elamuideks ole, kus on, mis on kaevandusrahadega või selle suurte rahadega tehtud. Aga siin külakolpeid ka näidati, kus nad tüüaks oli. Ja nüüd on langeb see protsent, mis 1. jaanuarist 20 peale, mis see vald omane saab. Võibolla mõni valla ametnik saab palka natuke juurde, aga saab suurt rohkem ja jätku. Nii et tähtis on praegu nendel saada valla nõusunud, volikogu nõusunud. Ja siis ärme enam rohkem räägida. Nii et kui me siis kirusime Vene valitsust selle ajal, ja see oli tõesti ime siin, ainult see kaevandus ei pidanud tulema Miilasse, pidi tulema see kaasiksoosse. Siis pärast nüüd me võime kiruda ainult oma vallavolikogu, kui see ükskord tuleb. Mu arm Eestimaa, meie isade maa, siin Rakvere maa, kabalaga sa võrdled ja vaatad ning aru nüüd saad, et kusagil polegi kaunimad maad. Tänud
fosforiidele me kõik oleme hakanud tõsiselt mõtlema üldse vabariigi arengu üle. Me oleme hakanud mõtlema Kirde-Eesti praeguse olukorra üle. Ja üldse niisugune rahvaaktiivus on tõusnud, see nähtavasti on positiivne. Võib olla mitte ainult siis Kirde-Eesti suhtes, vaid üldse nii Eesti tuleviku suhtes. Ja võiks isegi mingis mõttes võrrelda seda aastat, niisugust aktiivset fosforiidi aastat, mis meil on olnud, mingisuguse niisuguse nagu uue ärkamislainega, värkamisajaga, seepärast, et meie küsitluski näitas, et suur osa inimestest, kes muidu võib-olla üldse olnud huvitunud asjadest, mis otse tema niisugust kodu ja perekonda ei puhuta, olid nüüd tundnud, et nende tahtest, nende arvamustest midagi sõltub. Ja see niisugune rahva oma jõutunnetus ja rahva koondumine mingisugust ühist eesmärkid ümber ja niisuguse tõesti nagu tegutsemisvalmiduse tõus. Minu mõelest see on väga märkumisväärne. Kõik see, mis hakkas juhtuma aastal 2013 kohaliku kogukonna ja arendajate vahelistes suhetes, sobis hästi õpiku näiteks. Arutelud ja nõupidamised toimusid Miila seltsimajas, mille Rägavere valla rahvas oli korda teinud kevadeks 2011. Miila seltsimaja taastamise lugu tõendab, et Rägavere vallas on tegemist tugeva ja elujõulise kogukonnaga. Müürijuppide ellu äratamisel oli tähelepanuväärselt suur külarahva vabatahtlikult tehtud töö. Kohaliku kogukonna tegevus ja Euroopa Liidu raha andsid kokku suurepärase tulemuse. Ilusa ja hubase Miila seltsimaja. Hoone kütmiseks kasutatakse tuulest saadud energiat. Kõik tööd said tehtud ja Miila seltsimaja avatud just õigel ajal. Pool aastat enne teise fosforiidisõja algust. Seltsimaja taastamisel ja teise fosforiidisõja rindel selgus, et Rägavere kogukonda iseloomustab just see, millest rääkis minister Keit Pentus-Rosimannus, sonda rahvamajas. Mulle endal küll tundub, et see kohalik kogukondadega aktiivsemaks muutumine ja selles mõttes ka professionaalsemaks muutumine. Et see suutlikus kaasa rääkida õigel hetkel, õigel ajal oma huvisid kaitsta, et see on läinud meil ikkagi aasta-aastat paremaks, mitte vastupidi. Ja minu jaoks, ma arvan, et mitte ainult minu jaoks, et see kodaniku ühiskonna termin ei ole mitte mingi sõnakõlks, et see ongi asi, millega tuleb Eesti Vabariigis järjest rohkem arvestada. Mais 2013 jätkusid teise fosforiidise sündmused roheliste rattaretkega, kuidas elad Pandivere. Möödunud oli 25 aastat roheliste esimesest rattaretkest, kuidas elad Virumaa. Tere tulemast Pandivere maile. Nimelt see on siis see kant, mis viimasel ajal kõik meie üldsust on väga erutanud. Ja praegu te olete jõudnud Pandivere kõrgustiku laele. See tähendab sellele veetorni otsa, mis siis annab poolele Eesti maale puhast vett. Mis pärast siis see koht on väga tähelepanuväärne? See on siis selle pärast, et see lagi siin on läbitud karsti käikudest, ajutistest karsti järvedest, neelulehtritest. Ja need siis suurveajal neelavad vee, suvel madalveaeg on kuiv, võib siis heina teha, nagu siin lähetudes olev heinjärve põhi on. Ja siis koos siis selle kogu neelduvaga läheb siis ka kõik, mida inimene jõuab teha põhja vette maa sisse, sealt edasi siis juba allikatena välja meie jõgedesse ja lõpuks ka Tallinna linnani välja. Roheliste üldjärjestuses 24. rattaretk nimetusega Kuidas elad Pandivere algas 10. mai hommikul Tammsalus. 175 kilometri pikkuse rattaretke üks olulisemaid teemasid oli fosforiidivarude võimaliku uurimise ja kaevandamise kohta selguse saamine. Selle teemaline väitlus korraldati laupäeval väike Maarja ligidal Eipre külas. Väitlusele oli kutsutud ka Viru keemiagrupi esindaja.
Vahetult enne väitluse algust teatas Viru Keemia Grupp, et jätab oma esindaja kohtumisele saatmata. Põhjenduseks öeldi, et fosforiidi Eesti probleemseima maavara uuringud pole ettevõtte jaoks enam aktuaalsed. Pärast Viru Keemia Grupi avaldust tundus paljudele, et tuure kogunud teine fosforiidisõda asendub nüüd fosforiidi rahuga. Pärast oktoobris 2013 toimunud kohalike volikogude valimisi selgus, et fosforiidi rahu oli olnud ajaliselt lühike ja sisult petlik. Selgus, et tegelikult polegi kohaliku kogukonda varitsevat fosforiidilõksu kolikambrisse visatud. November 2013 avaldas Viruma teataja Viru Keemia Grupi juhtkonna uue nägemuse. Artiklis selgub, et fosforiidi huvi, mis mai algul oli raugenud, oli möödunud kuude jooksul taas ellu ärganud. Artiklis väidetakse, et 20-30 aasta vanused fosforiidi puusüdamikud on likvideeritud. Seetõttu polevat võimalik tõsiselt väita, et ohutu ja ökonoomne kaevandamine on teoreetiliselt võimalik. Paraku ei lähe see väide kokku tegelikkusega. Kunagiste puurimistööde kõige väärtuslikum osa, detailuuringute puusüdamikud, on säilinud tänase päevani. Keila puusüdamike hoidlates on põhiline osa sellest. Üks osa on sellest ka just need vanemad haugud. Kristallsaluskorra kaardistamise käigus puuritud on meil ka jäetud, nagu öeldakse, tagatisene Virumaale. Kadrina vallas seal Arbavere külas on meil üks puursüdamiku hoidlad, vaid osa on seal need vanemadast. Arbavere puursüdamike hoidlas on ligemale 5000 väga erineva sisuga kasti. Mida kõike siin ei leidu? Rauamaaki ja graniiti, põlevkivi, paekivi ja muidugi ka kunagiste fosforiidiuuringute puusüdamike. Nendel fotodel näitab geoloog Kalle Suuroja Virumaa fosforiidimaardlates tehtud puurimistööde tulemusi. Niisiis, jutt sellest, et kunagiste fosforiidiuuringute puursüdamikud on likvideeritud, ei pea paika. Viruma fosforiitides huvitatud arendajad võiksid tulla kõigepealt Arbavere puursüdamike hoidlasse ja võtta istet näiteks selle lauakese ümber. Siit avaneb suurepärane vaade tohututele rikkustele, mis Arbavere puursüdamike hoidla ligemale 5000 kastis peitub. Tuleks võtta teadmiseks, et kunagiste fosforiidiuuringute puusüdamike kõige väärtuslikum osa on alles tänase päevani. Üks osa neist on Keilas, teine osa Arbavere puusüdamike hoidlas Kadrina vallas Lääne-Virumaal. Ei ole põhjust kahelda ka kunagiste puurimistööde põhjal tehtud analüüside kvaliteedis. Puursüdamike sisu analüüsiti koheselt laboris, mille võimekus oli usaldusväärsete tulemuste saavutamiseks piisav. Ka need materjalid on tänaseni säilinud ja annavad Eesti erinevatest fosforiidileiukohtadest põhjaliku ülevaate. Sisuka aruande kirjutasid nende analüüside põhjal mitukümmend Eesti teadlast akadeemik Mihkel Veidermaa juhendamisel. Vaevalt usutab, et keegi neist veerand sajandit tagasi poliitiliste valede levitamisega tegeles. Muide ettekande kirjutajate ja selle koostamise koordinatsioonigruppi kuulus ka tänane emeritprofessor Enno Reitsalu. Esimese fosforiidisaja veterani Igor Rääsini sõnul peaks leiduma hulgaliselt väärtuslikku infot ka Sillamäel ja punalipulise laevastiku peastaabi geoloogiavalitsuses
Peterburis. Kuid arendajaid see tohutu infookian, tänaseni säilinud fosforiidi puusüdamikud ja põhjalikud aruanded, millegi pärast ei huvitanud. Miks? Võib-olla sellepärast, et ettekande üks põhijäreldusi on sõnastatud järgnevalt. Olemasolevate uurimistulemuste ja projekteerimismaterjalide analüüs võimaldab kaevanduse rajamisel prognoosida järgmisi muutusi looduskeskkonnas. Toimub põhjavee taseme katastroofiline alanemine ja depressioonilehtri moodustumine, mille tulemusena läheb 500 ruutkilomeetri suurusel territooriumil rivist välja kohalik veevarustussüsteem. 50 kilomeetri raadiuses häirub suuremate tarbijate veevarustus, süveneb juba tekkinud joogiveevarustuse kriis kogu Põhja-Eestis. See kõik tuleneb asjaolust, et Pandivere fosforiidid asuvad 70-80 meetri sügavusel Ordoviitsium Kambriumi veeladestu ülemises osas. Ordoviitsium Kambriumi veeladestu paksus on keskmiselt 20 meetrit. See on kogu Põhja-Eesti kõige olulisem ja reostuse eest kõige paremini kaitstud põhjavekiht. Ordoviitsium Kambriumi veelade on meie üks peamisi kättesaadava puhta joogivee reservuaale. Pandivere kõrgustiku, näiteks Rägavere valla fosforiidi kättesaamiseks, tuleks tungida 70-80 meetri sügavusele. Fosforiiti sisaldavad kivimid paiknevad Põhja-Eesti kõige väärtuslikuma, Ordoviitsium Kambriumi veeladestu ülemises osas. Fosforiidi almakaevanduse rajamine tähendaks suure tõenäosusega selle ülimalt väärtusliku veelademe maapinnale pumpamist ja reostumist. Ohtu satub ka fosforiitide all olev Kambrium vendi veeladestu. Meist kõigist targem loodus on korraldanud nii, et Pandivere kõrgustikul ja selle nõlvadel on kõik põhjaveekihid vastastiku tihedalt seotud. 26. novembril avaldatud artiklis võtab Viru Keemia Grupp suuna hea tahte lepingu sõlmimisele Rägavere vallaga. Konkreetseid samme lepingu sõlmimiseks hakati astuma juba 3 päeva pärast artikli ilmumist. Viru Keemia Grupi juhatuse esimees Priit Rohuma kirjutas kirja Rägavere vallavanemale Virgo Koppelile. Palume edastada keskkonnaministeeriumile valla seisukoht valla huvi osas fosforiidi küsimuses täiendava teabe omandamisest ja läbirääkimistest arendaja ja keskkonnaministeeriumiga. Millegi pärast vallavanem Virgo Koppel ei pidanud vajalikuks tutvustada Viru Keemia Grupi ettepanekut volikogu liikmetele. 27. novembril keskkonnaministrile saadetud kirjas teatab vallavanem. Rägavere vald on huvitatud täiendavast informatsioonist fosforiidi küsimuses ning läbirääkimistest keskkonnaministeeriumi, majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi ja arendajaga. 2 päeva hiljem, 29. novembril, saadab Priit Rohuma kirja Rägavere vallavolikogu esimehele Arnu Lippasaarele. Kirja lugedes saame teada, et Viru Keemia Grupp on uurinud fosforiidi kasutuse võimalikust alates suvest 2011. Juhatus esimees kirjutab, et Kunda jõest idapoolne piirkond on ilmselt keskkonnakaitseliselt ja varukvaliteedi poolest vastu võetavaim uuringuala. Viru Keemia Grupp on tuvastanud, et kivimi füüsikalismehaanilised omadused on varasemates uuringutes puudulikult uuritud. Ressursi edasiseks hindamiseks on vajalikud kaasaegsed usaldusväärsed andmed kuni 5 puurauguga teostatava üldgeoloogilise uurimistöö käigus. Teeme ettepaneku alustada detsembris 2013 Viru Keemia Grupi ja Rägavere valla vahel läbirääkimisi fosforiidi üldgeoloogilise uurimistöö hea tahte lepingu üle. Õnneks saadi volikogus vallavanema salajasele kirjavahetusele jälile veel enne, kui keskkonnaministeerium jõudis vallavanemale vastata. Volikogu 2013. aasta viimase istungi päevakorda lisati punkt Viru Keemia Grupi poolt tehtud ettepaneku aruteluks. Tõehetk saabus 19. detsembri pärastlõunal Ulvi Seltsimaja saalis. Vallavanema salajane kirjavahetus oli põhjustanud kogukonnas nii suure huvi, et volikogu istungit tuli jälgima üle 150
Ragavere valla elaniku. Kohal oli ka Viru keemiagrupi projektijuht Kalev Kallemets. Pärast kohati üsnagi tulist arutelu otsustati suunata vastuse koostamine Viru keemiagrupile arengu- ja maaelu komissioni. Aasta lõpuks oli teine fosforiidisõda köitnud ka Lääne-Viru põllumeeste tähelepanu. 19. detsembril 2013 avaldas Viruma teataja Viruma põllumeeste liidu avaliku pöördumise, milles muu hulgas öeldakse. Viimastel aastakümnetel on Lääne-Virumas saanud Eesti suurima põllumajandustoodanguga maakond, kus lasuvad Eestimaa parimad mullad. Lääne-Viru põllumehed toodavad 15% Eesti põllumajandussaadustest ning mitmekesine tootmine annab tööd ja leiba 2000 perele. Eestimaine toit on meie rahva elujõu ja iseseisvuse alus. Kaevanduste laienemine vähendab oluliselt piirkondliku põllumajanduse konkurentsivõimet ja jätkusuutlikkust. Käesolevaga väljendab Viruma põllumeeste liit selget vastuseisu fosforiidivarude uuringutele ja kaevandamisele. Kolmandal jaanuaril ilmus ajalehes Viruma teataja Rähavere valla arengu- ja maaelu komissioni esimehe Raigo Rebase artikkel. Komissioni esimees tõdeb, et vallavanem on ebaseadusliku kirja maaelu- ja arengukomissioni mõnede liikmete nõudmisel küll tühistanud, kuid usaldust taastada ei ole niisama lihtne kui kirja tühistada. Lisaks sellele tõdes maaelu- ja arengukomissioni esimees Raigo Rebane. Kirja lugedes jääb tahtmatult mulje, et Viru keemiagrupp püüab hakata vallavalitsuse tööd suunama ja vahendama meie suhteid keskkonnaministeeriumiga. Detsembris 2013 hakkasid liikuma jutud, et Viru keemiagrupp korraldab jaanuari algul Tallinna Tehnikaülikoolis fosforiidiseminari. Ehkki seminarile oli kutsutud paarkümmend riigikogu liiget ja Rägavere valla esindaja, ei tahetud saalis näha Sõmeru vallavanemat Peep Vassiljevit ja kaameratega ajakirjanikke. Uksel seisis Hiina müürina ees Viru keemiagrupi projektijuht Kalev Kallemets ja tõrjus tagasi telekaameraid. Jaburavõitu olukord lahenes läbirääkimiste käigus energeetikateaduskonna dekaani Arvi Hamburgiga. Kaamerad lubati 5 minutiks seminariruumi ja kohale tulnud ajakirjanikele anti võimalus ettekandeid kuulata. Mina olen nüüd juba teises fosforiidisõjas, sest teatavasti 25 aastat tagasi, kui oli esimene fosforiidisõda, siis mul oli saatuse tahtel väga lähedane kokkupuude sellele tegevusele ja täna siis on uuesti fosforiit päevakorda tulnud ja nüüd kuna fosforiit paikneb ka meie valla territooriumil väga suures mahus ja suures ulatuses, siis ma pidasin õigeks ja vajalikuks ka sellel üritusele täna siia tulla. Te olete kaasa võtnud ka palju inimesi. Kui palju need inimesi on, kes tõesti nüüd on sellest otseselt puudutatud? Ma usun, et see inimeste hulk on siin 25-30 inimese vahel, kes otseselt nagu on seotud siis nii Sõmeru valla kui eelkõige Rägavere vallaga, kust täna on see teema kõige aktuaalsem, sest teatavasti Viru keemiagrupp kavandab läbi viia uuringuid eelkõige just Rägavere valla territooriumil, aga nagu ma ütlesin, et ka meie valla nende fosforiidivarude vastu tuntakse väga tõsist huvi ja meil on ta kahe maardla. Üks on siis Toolse maardla ja teine on siis Rakvere maardla, mis jääb meie valla territooriumile. Seminarile järgnenud päevadel selgus, et Rägavere ja Sõmeru valla elanike ning ajakirjanike seminarile lubamine ei toonud kaasa mitte mingisuguseid katastroofilisi tagajärgi. Küll aga selgus seminari käigus üks huvitav tõsiasi. Mais 2013, just siis, kui Viru keemiagrupp oli teatanud, et Rakvere fosforiidimaardla vastu enam huvi ei tunta, sai kaante vahele järjekonne kontserni tellitud uurimus. Firmas Ernst Young koostatud uurimus kannab pealkirja. Fosforiidi kaevandamine ja väetiste tootmine. Makromajanduslike mõjude uuring.
Uuringu tellijaks Viru Keemia Grupp. Töö annab ülevaate Virumaa fosforiitide kaevandamise, töötlemise ja turustamise võimalustest. Raportis antakse hinnang ka kunagistele fosforiidiuuringutele Rakvere maardlas. Ettekande koostajad leiavad, et Rakvere fosforiidimaardla on väga hästi läbi uuritud leiukoht. Rahvusvahelised eksperdid olid asjast õigesti aru saanud. Tõepoolest on Rakvere maardla geoloogide ja teadlaste poolt eriti põhjalikult läbi uuritud leiukoht. Rakvere fosforiidi kaevandamisest rääkis fosforiidiseminaril meile juba tuttav emeriitprofessor Enno Reinsalu. Mingisugust uut tehnoloogilist lahendust tal Pandivere kõrgustikul vees lasuva fosforiidikihni jõudmiseks välja pakkuda ei olnud. Mõttetult poolsalajaseks kuulutatud fosforiidiseminar äratas ka erinevate meediakanalite tähelepanu. Kaevanduste vastu ongi juba kogutud üle 4000 allkirja. Täna on juba kogunenud väga palju erinevate organisatsioonide selliseid pöördumisi, samas on avalikud pöördumised, mis on läbi ajakirjanduse, mis on ka keskkonnaministeeriumil edastatud, et need me katsume kõik sellesse otsusesse kokkuvõtvalt selle otsuse nende põhjal kujundada ja ma olen enam kui veendunud, et see otsus tuleb eitav. Selles mõttes, et oleme uuringute vastu. Miks uuringuid ei või teha? Laiapõhjalised uuringud on ju varasemalt tegelikult tehtud, et meie kogu piirkond on nii tihedalt läbi puuritud, juba seoses sellega langes kaevudes põhjavee tase seal kuskil 3-4-5 meetrit ja et noh, iseenesest me nagu uurimise vastu ei ole, aga tänane seadusandlus viitab ka sellele, et või et meil ei ole nagu taganemisteed, et kui antakse uuringuteks juba luba, siis tõenäoliselt järgnevad sellele varem viljem kaevandused. Fosforiidiseminari kajastanud artiklid ja telesaated andsid nii mõnelegi tõuke ka ise sõna sekka öelda. Teisel jaanuaril oli Rakvere fosforiidimaardlaga ja Sõmeru vallas põlegvi kaevandamisega seonduv Sõmeru vallavolikogu istungi päevakorras. Põhjaliku ja hästi illustreeritud ettekandega esines vallavanem Peep Vassiljev. Juba täna on Sõmeru vallas teravalt päevakorral põlevkivi karjääri viisilise kaevandamise laiendamine. Oktoobris 2014 toimunud kohalike volikogude valimistel enim hääli saanud Lääneviru omavalitsusjuht Peep Vassiljev ütles muu hulgas. Ja kogu see meie viljakas põllumaa või metsamaa pööratakse segi. Kõik need vettpidavad savikihid rikutakse ära ja jääb järgi lihtsalt segi pööratud lubjakivi või purdaine, millel enam veepidavust ei ole ja näiteks suviste vihmade korral sade veed infiltreeruvad kohe maasse. Ja mingid põllumaad seal enam ei saa olema, võib sinna küll mulda peale vedada, aga lihtsalt see muld ja segi pööratud maapind enam vetkin nii pea. Sõmeru valla volikogu istungil esines ka Rägavere valla maaelu ja arengukomisjoni esimees Raigo Rebane. Ta selgitas naabritele, miks Rägavere vallas ei soovita uute fosforiidi puuraukude rajamist. Pärast arutelu otsustas Sõmeru vallavolikogu saata avaliku pöördumise Rägavere vallavolikogule ja Lääneviru omavalitsuste liidule. Tundub, et kõik, kes kohal on 14 poolt läht, ühelikult Sõmeru volikogu seisukoht on üheselt selge. Meie ei poolda vähemalt tänapäeval ja tänapäeva tehnoloogiaga fosforiidi kaevandamistega ka selle uuringut alustamist.
Jaanuari lõpuks oli suhteliselt keerulisse seisu sattunud Rahavere vallavolikogu esimees Arnu Lipasaar. 2 aastat varem, 16. novembril 2011, oli ta Põlula hoolimajas toimunud rahva koosolekul esinenud ja öelnud. Üks naabervalla mees üks päev just ütles, et olge selles suhtes valvsad, et see võib tulla niimoodi neid kombitsaid ajama siia, et oma mehed siin lõpuks volikogus istuvalmise otsustajaks ilma teie arvamuselt ära. Kohe pärast aastavahetust, 6. jaanuaril 2014, oli keskkonnaminister teinud kaaluka avalduse. Riigil ei ole plaanis kaaluda fosforiidi kaevandamise lubamist. Kohtusin volikogu esimehega jaanuari keskel Rakveres ja palusin tal kommenteerida ministri avaldust. Volikogu esimees ütles, et ministri arvamus ei ole veel valitsuse arvamus. Ma ei taha seda teemat puudutada, sest minu jaoks ei ole asi selge. Küsisin, et mis on siis selgusest puudu? Arnu vastas, et puudub riigi seisukoht. See peale juhtisin tähelepanu asjaolule, et ministeri ütles 6. jaanuaril valitsuse nimel välja riigi seisukoha. Arnu Lipasaar küsis, kes on öelnud, et see on valitsuse seisukoht. Lisasin omalt poolt, et keskkonnaminister ütles selge sõnaga, riigil pole plaanis kaaluda fosforiidi kaevandamise lubamist. Minister rääkis riigi, teisi sõnu valitsuse nimel. Arnu Lipasaar jätkas, ma ei tea, kas ministril on õigus esineda valitsuse nimel. Ma tahan majandusministri seisukohta ka. Jätkasin meie vestlust küsimusega. Missuguse mulje on teile jätnud Viru keemiagrupi tegevus Rägavere vallas? Kas te olete kohtunud Viru keemiagrupi fosforiidiprojekti juhi Kalev Kallemetsaga? Vastuseks ütles Arnu Lipasaar, et kohtun paljude inimestega. Viru keemiagrupp on äriühing ja tegutseb selle nimel, et oma äri edasi ajada. See peal ütlesin, et Viru keemiagrupi 29. novembri kirjast Rägavere vallavolikogule võib välja lugeda, et firma püüab valla elu suunata. Arno Lipasaar kostis selle peale, et meil ei ole mõtet jahuda sel teemal. Enne intervjuud ma ütlesin, et ma ei taha sellel teemal rääkida. Küsimusele, missugune on volikogu esimehe enda arvamus? Vastust ei järgnenud. Lugedes volikogu esimehe vastuseid tekib kohe küsimus. Missugune on jõudude vahekord Rägavere valla 9-liikmelises volikogus? Mitu volikogu liiget on uute fosforiidi puuraukude tegemise poolt, mitu neist aga vastu? Enne 13. veebruarile määratud volikogu istungit liikusid ringi mitmesugused variandid. 5 vastu ja 4 poolt, 5 poolt ja 4 vastu, 6 poolt ja 3 vastu ja nii edasi. Lõpliku selguse pidi tooma neljapäevale 13. veebruarile määratud volikogu istung. Istungi korraldajatele anti teada, et kohaliku rahva huvi on suur, mistõttu oleks mõistlik viia istung läbi Ulvi seltsimaja saalis. Kahjuks volikogu esimees ja vallavanem seda head nõu kuulda ei võtnud. Praegu näete volikogu istungile saabumas Põlula kooli 9. klassi õpilasi. Nende jaoks oli peagi algamas ühiskonnaõpetuse tund teemal koduvalla volikogu istung. Ühiskonnaõpetus õppekava nimelt nõuab, et õpilased tutvuksid ka kohaliku omavalitsuse volikogu tööga. Vallamaja esist ilmestanud plakatid andsid selge pildi Rägavere valla rahva absoluutse enamuse meelsusest. Inimesi tuli aina juurde ja peagi oli mitte just eriti ruumika vallamaja koridorid lootusetult ummistunud. Kahjuks ei olnud kummist ka vallavanema kabinet. Volikogu liikmed ja volikogu esimees olid otse kui mingi pantvangidraama ohvrid. Peagi hakkas tundma andma tappe võhupuudus ja sai selgeks, et volikogu istungit niivisi pidada ei ole võimalik. Volikogu esimees, et võib-olla aeg nagu
kolida teise majja, vaadates, et rahva hulk on nii suur, et kas ei oleks mõistlik? Volikogu istungid on ju avalikud ja rahvas peab saama osa volikogu istungist. Mis arvad? Esimestel ettepanekutele jätkata volikogu istungit näiteks Ulvimõisa saalis, volikogu esimees ei reageerinud. Eriti jaburaks muutus olukord siis, kui selgus, et pisut hiljem saabunud volikogu liikmetel on peagu võimatu oma töölaua taha jõuda. Kuna eelmine kord läks pisut käest ära see volikogu istung, rahvas ei ole endale teadustanud, mis on volikogu istung kui selline, kus ja kuidas, milline volikogu istung on kodukord, siis täna otsustasime, et see toimub siin. Ja see ongi lühidalt vastus. Ja ka täna on see, et kui rahvas ei saa aru või sekkub sellesse, siis me katkestame volikogu istung. Aga ettepanek, et lepime kokku, et rahvas ei sekku ja lähme suurde saali. Et meil on ka volikogu päevakord esitatud täiendav avaldus ka ühe informatsiooni punktina, kus on võimalus ka rahval küsimusi küsida ja ka vastuseid saada. Et minu arust oleks ju väga selline neutraalne kokkulepe, et kahepoolne. Voligu istungid on avalikud, voligu istungile peab olema võimaldatud elanikkonna, et elanikkond ära mahuks ja voligu istungist osavad elanikkond ära mahuks. Ma kuulen mind lõpuni, et voligu istung tähendab rahvast saaks osavata voligu istungist. Antud juhul on vist osavad ka seal koridoris, et osa rahvast ei jõuud. Aues veel ootavad. Ka see igati mõistlik ettepanek ei pälvinud esialgu volikogu esimehe toetust. Pidi juhtuma veel midagi, et umbe jooksnud istung normaalsele rajale tagasi tuua. See midagi oli naabrimehe kõne. Lisaks Sõmeru vallale esindas Peep Vassillev tol päeval ka Lääne-Viru omavalitsuste liitu, mille juhatuse liige ta on. Ma tulin täna siia tõsis ootuses lootus, et Rägavere valla volikogu on töövõimeline, on otsustusvõimeline. Need inimesed, kes on täna heitnud kõrvale kõik oma igapäeva tööd, kes õppetunnid, kes tööd tööpostil, on täna siia tulnud, sest täna on kaalul Rägavere valla ja nende inimeste kodude tulevik. Ja miks mina siin olen, siis sellest sõltub ka Sõmeru valla tulevik, sellest sõltub Lääne-Viruma tulevik. Ja ma väga koputan volikogu liikmete südame tunnistusele, et täna teie otsusest ei sõltu ainult Rägavere valla teie endi kodude saatus. Sellest sõltub väga suure osa Eestimaa tulevik ja andke endal aru, kui suur on täna teie otsustusõigus. Ja minu siiras ettepanek, et see sirkus, see palagan, paha küll seda niimoodi nimetada, saaks mõistliku lahenduse. Tehke see otsus ära, lähme suurde saali, tehke mõistlikud otsused ära ja siis te julgete ka edaspidi rahval otsa vaadata. Täna on teie pilgud lauas ja seda on hästi kurk kõrvalt vaadata. Kaaluge seda tõsiselt ja ma usun, siis me oleme suutelised ka ühe laua taga istuma nii Sõmeru valla kui Rägavere valla ja ma usun ka Viru-Liigula valla inimesed mõelda oma tulevikule, aga selliste otsuste põhjal ma küll ei näe võimalust ühe laua taha istuda. See on minu sõnum teile ja kaalub seda tõsiselt. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg! Kuna Reneel oli ettepanek, et äkki volikogu jääb siia ruumi üksinda aru pidama, siis ja rahvas, äkki olete nõus. Äkki olete nii kenad ja jätate meid korra volikogu. Kauaks. 5 minutit. Volikogu 5-minutiline vaheaeg osutus erakordselt viljakaks. Istungid otsustati jätkata Ulvimõisa saalis.
Volikogu istungi päevakorra esimese punktina hakati arutama fosforiidi üldgeoloogilise uurimistöö hea tahte lepinguga seonduvat. Vallavolikogu otsuse projekti tutvustas Maaelu ja Arengukomisjoni esimees Raigo Rebane. Ja komisjoni seisukoht on järgmine. Läbirääkimised üldgeoloogilise uurimistöö hea tahte lepingu ning võimalik edasine uurimistöö loa ja kaeveloa taotlus on seotud õigusliku ootuse põhimõtte kaudu ja neid ei saa käsitleda eraldi seisvatena. Punkt 2. Tugineda ülemnõukogu 1988 otsuse punktile 8, mis sätestab järgmist. Nõustuda Eesti NSV Teaduste Akadeemia, Eesti NSV Riikliku Looduskaitse ja Metsamajanduse komitee ning Rakvere rajooni rahvasaadikute nõukogu ettepanekuga mitte lubada fosforiidi maardlate kasutusele võtmist Kirde-Eestis, kuna sellega kaasnevad pöördumatud negatiivsed muutused Kirde-Eesti ökoloogilises seisundis. Punkt 3. Hetkel teadaoleva info alusel kaasneb võimaliku kaevandustegevusega oluline negatiivne mõju piirkonna loodus- ja sotsiaalmajanduslikule keskkonnale. Punkt 4. Kohalik kogukond on väljendanud selgelt vastuseisu fosforiidi uuringutele ja kaevandamisele. Kogutud allkirju kokku siis eilse seisuga 5600 üle Eesti või üle ka mujalt väljaspoolt Eestit ja Rägavere valla kodanike poolt on oma sellise allkirja andnud uuringute ja kaevanduste vastu siis 3/4 valla valimisealisest elanikkonnast ehk 550 inimest. Ja Arengu- ja Maaelukomisjoni ettepanek mitte alustada läbirääkimisi Viru Keemia Grupp AS-ga fosforiidi üldgeoloogilise uurimistöö hea tahte lepingu sõlmimiseks. Kõik. Saalis olijad olid kuulanud väga tähelepanelikult ja istunud täiesti hiirvaikselt. Kaas ettekandega esines Maaelu ja Arengukomisjoni liige, Rägavere vallas aiandusega tegelev ettevõtja Sven Valler. Pärast volikogu aseesimehe Rene Metsla küsimust pani volikogu esimees otsuse projekti hääletamisele. Mitte alustada läbirääkimisi Viru Keemia Grupp AS-iga fosforiidi üldgeoloogilise uurimistöö hea tahte lepingu sõlmimiseks. Kas on selle kokkuvõtte käega märkama? 9 poolt, vastu, erapooletud ei ole. Sellega on otsus vastu võetud. Aitäh! Novembris-detsembris 2011 alanud teine fosforiidisõda hakkas jõudma lõpule. Hoolimata sellest, et mõni aeg enne Rägavere vallavolikogu otsustava tähtsusega istungit, kirjutas ilmselt arendajate poolel olev hüdrogeoloog Rein Perens Maalehes. Sõjas vahendeid ei valita. Hoolimata kõigest tegid head naabrid, Rägavere ja Sõmeru valla kogukonnad, tõhusad koostööd ja võitsid. Volikogu esimees kirjutas alla Rägavere vallavolikogu 13. veebruari 2014. aasta otsusele, mis lõpetas teise fosforiidisõja lahingud. Veebruari Viruma teatajas kirjutas fosforiidirahu saabumisest ajakirjanik Teele Üprus. Suurepärane, et Viruma teataja, Postimehe ja Maalehe toimetused leidsid nii palju ja nii sageli leheruumi teise fosforiidisõja sündmuste kajastamiseks. Teise fosforiidisõja erinevatel etappidel olid nendes väljaannetes ilmunud kirjutised kohalikule kogukonnale, loodusele ja Eesti riigile parima tulemuse saavutamiseks väga olulised. Teise fosforiidisõja põhilahingud käisid Viruma teataja veergudel. Aga
kui ma neid rukipäid just praegu vaatasin siin selja taga, siis mul meenub just, kui ma, kus ma elan ja kus mu lapsekoolne kodu on olnud siin Rakvere külje all. Ja igal õhtul, kui päike loojub, et just augusti õhtuti, kui see kombain läheb seal nagu siluetina ja see haljendav põld. Ja ma usun, et need põllud kasvavad ka ilma selleta, et me peame seda puurima siin oma auke. Ja ma näen seda pilti ka ilma selleta, et me peaksime siin kaevandusi nagu lugema, sest vastasel juhul oleks selle põllu asemel juba kaevandused. Võimalik, et kunagi on tulemas ka kolmas ja neljas fosforiidisõda. Õnneks on esimese kahe kogemus raamatusse raiutud ja videolindile jäädvustatud. Mõnedele tundub, et kolmas fosforiidisõda ongi juba hakanud vaikselt tuule koguma. Kohe pärast teise fosforiidisõja lõppu, märtsis 2014, tegi Sonda vald Rägavere vallale ettepaneku alustada ühinemisläbirääkimisi. Sonda ja Rägavere on Lääne ja Ida-Viru piiril asuvad naabervallad. Arvatavasti loodetakse, et Sonda ja Rägavere valla ühinemine muudaks uues omavalitsuses jõudude vahekorda arendajatele soodsas suunas. Ilmselt loodetakse, et ühendvalla volikogu soostub uute puuraukudega ja usub fosforiidi õnne peatsesse saabumisse. Loodetavasti õnnestub Rägavere valla rahval vältida fosforiidi lõksu astumist ka seekord. Ela hästi ja kaua, Lavi Allikas. Pandivere kõrgustiku, igavene pärl.